Kei Tauranga Moana i tēnei wā te Minita Whakawhanake Māori a Nanaia Mahuta. Ā, waimarie tātou, kua mau ia i a tātou, nō reira e te Minita tēnā rā koe, e mihi ana. Tēnei te mihi atu ki a koe e hoa. Ko māua tēnei, ko Tāmati kei Tauranga Moana. Tēnā kōrua, tēnā kōrua. Nā, ko Tauranga te rohe torangapū o Simon Bridges. Ko ia te Māori tuatahi kia tū hei kaiārahi i a Nāhinara. Kōrua, kōrua nō Ngāti Maniapoto, kāre e kore he mea nui tēnei mō tō kōrua iwi? Kāre he kohe, kāre e kore he nui ngā whakaaro a Ngāti Maniapoto ki a Simon, kua riro ki a ia tēnei mahi nunui hei hautū i tana rōpū toa rangapū. Ka tahuri tō kōrua iwi o Ngāti Maniapoto, otirā tō kōrua iwi o Tainui ki te tautoko i a ia i roto i tēnei tūranga hou ōna, ki ō whakaaro? Ki tāku nei rongo, i ringi atu a Ngāti Maniapoto ki a ia me tā rātou manawanui, tana kaha ki te kawe tōna ake mahi, ki tōna ake pāti, nō reira he nui ngā mahi kei mua i tana aroaro. Ko ngā kaiārahi e rua i te rōpū o Nāhinara he Māori, inā koa ko Paula Bennett tonu te kaiārahi tuarua, ka taea rānei te kī, kua hiki rātou i te taumata i a koutou o Reipa inā koa kua eke ngā Māori e rua ki ngā tūranga kaiārahi e rua o te rōpū? Ko te mea nunui kua hiki te taumata ki te Whare Paremata, te kite i ngai Māori kei ngā pāti katoa, ana, ki ngā tūranga nunui hei hautū i ngā whakaaro hei painga mō te, mō tō tātou nei iwi. Ko te mahi nunui mō te kāwanatanga, ā, kei a mātou te, te, te mahi ināianei, ā, kia whakapakari ngā āhuatanga, ā, ki a tātou nei iwi whānui, heoi anō ki, ki ngā iwi Māori. He aha te take kei Tauranga kōrua ko Tāmati? Ā, ko māua te, ko, ko te take i riro ki a māua kia haramai hei kanohi mō te kāwanatanga, ā, ki tētehi kaupapa mō te hunga rangatahi, ā, ki te tautoko i ngā āhuatanga kia whakakotahi ngā rangatahi, ā, kia whāngai me kī ngā pūkenga kia ārahi i a rātou, ā, kei runga i a rātou nei huarahi mō te rapu mātauranga, te rapu pūkenga, ā rātou aronga, ā, ki tēnei ao hurihuri. Tēnā koe, tēnā kōrua, he kaupapa pai tēnā. Nā, nō te karere, ā, nō tērā wiki me kī, ā, i whakanui ai a Te Karere i tōna huritau 35. I pātai au ki tō hoa o Reipa ki a Willie Jackson, āe rānei ka whakakorengia a Te Karere, ā, i roto i ngā tau e tū mai nei, kia tū ai he ratonga karere kotahi ki wāhi kē, ā, wāhi kē atu i te reo tātaki nei. Hei tāna, me pātai au i taua pātai ki a koe. Nō reira, he aha te āpōpōtanga mō te karere? Ka ora, ka mate rānei? Well, ka karanga te, ka, ka karanga atu ki Te Māngai Pāho, Te Taura Whiri i te Reo Māori, ā, Te Pouaka Whakaata Māori, me hui tahi rātou ki te whakatū tētehi rautaki kotahi me te, me te tino pātai, he aha te āpōpō mō ā rātou mahi tahi, he aha ā rātou nei whakaaro ina ka mahi tahi rātou ki te whakapakari te reo Māori, ā, me āta whakaarohia, ā, ki ngā wāhanga katoa o, ā, te ao pāpāho, ā, me te tuku i ngā whakaaro, ā, ki, ki te tino pātai, He aha te āpōpō? Ā, whakatū he rautaki kia mahi ngātahi rātou ki te tutuki. Pēhea ngā reo irirangi? Kei mua te whakaruruhau o ngā reo irirangi Māori i te Kōmiti Whiriwhiri Māori o te Whare Pāremata āpōpō. Hei tā ētahi, kei te rere te whakaaro kia poroa ētahi reo irirangi, kia whitu noa iho ngā reo irirangi puta noa kia rite ai ki te tokomaha o ngā mema ā-iwi ki runga i Te Mātāwai. Āe rānei e tautoko ana koe kia whitu noa iho ngā reo irirangi Māori puta noa i te motu? I, i rongo au tērā kōrero, he āwangawanga i tupu mai i ā tātou nei reo irirangi ina, ā, ka whakakotahi me kī, ka whakawhāiti ngā reo irirangi Māori. Ki a au nei, ā, kāre anō i tutuki i a rātou, ā, ko tāku tino hiahia kia rongo ki ā rātou nei ake whakaaro, ā, ko au tētehi e tino mōhio nā painga kei waenganui i ā tātou nei reo irirangi Māori, inā ka kite i ngā tauira hou, i puta mai i a rātou he tino tauira mā ētehi hei whai. Nō reira, me waihotia ngā whakaaro kia, kia pupū i ngā hiahia mai i a rātou e kawe ana i tēnei kaupapa kei ngā reo irirangi Māori. E te māreikura, e te tuahine, e te Minita e mihi ana ki a koe i tō whakawātea i a koe, otirā e mihi ana ki a kōrua tahi ko Tāmati, Tāmati e tū mai nā hei, hei taituara mōu i tēnei uiuitanga, nō reira nei te mihi ki a kōrua, ngā manaakitanga ki a kōrua, tēnā kōrua.